Nijang Karbiang long alo dong kamukam rong sopia long kedo rangsina college long degree ang deng along bang pharu ke thom so se ke charli atum amen ka che thap dun long le atum anaphan puthot pini pen amen ke thap pangching ponthutang lo Rangsina college long ke charli dunji atum aphan ke damtang apora hut ke ongdong atum aphan admission pipon lo bonda ke ongdong lo ke charli aning ke hangatum admission ke long dun de dat ajok ke damtang ni phai krehinia ni kachi songasai deng ponlo bangso hut ke semai phu samson teron pen kadu kawia phan admission ke palong eji phan lamchak chipi ponlo kachi songa hut ke semai phu samson teron lamchak chipi ponlo bang pharu ke thoman pusi pulo approximately sitalan ke avidata hailo kom het hailo la siki un ana bang ke pipo pini pe na la 21 le lia prang prang na pen un an ke dak non ke government pen chichak pe melo infrastructure ta na pipo teacher ta na pipo busi education na minister masi chichak de lo posini tum da kha dolo la sol lo ko akui se birta ke mi bang ke Karbiang lo termas council cm ami thang ma sita me teacher phantani ni tum ta contractual sita nang nang bor idun po busi pulo sita state pe nang ke to ye bang hal contractual kalivek po bang sidun ta ning thilo La so teng pen pinia bangke ke ongdung degree ke charli jia phan aning ke hangari so ejanga tuma phan rangsina college long admission puthot pipon thulo toklang ke charli ari so ejanga tuma phan kai ke kachepaduk pithek asongja po phan ke Karbiang long aralatum kai ke ta KSMI phu samson teron phan kachuro pajer pon Rangsina college long jong si jangji de to tangte Kopili college pen Samson Singh college ke venture seta me hala daga bangke ke dona students ke jangji tuman hadak khap dam thu pen government tum pelanang litum la BPL sumara tum phan an ke ake joy pen admission nang tum pele NP de pura lang li kroi pe milo la pen la so kachi nili phan kachi chak dona teng pen alang li stame logelok telephone pen si irtum Karbiang long man ke du CM tuliram rong hanga ke hai phan phone pen chingki si la jong si Rangsina college long jangjit dadlo pulo tangte Kopli college long admission ke endam dia sumar phan an ke council tum pen nang letum admission bang ke ake joy pen NP du nangi polam tesi alang li phone pen chaching ki pedo dong kamukam pen wiki be Karbiang long live